Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ shawˉ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˍ k'aw hkui htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, hkawnˍ mvuhˇ ca chiˇ la ve tawˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˉ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'e te g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ lawꞈ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo baˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh ehˍ hk'ehˍ te ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ yehˬ lo k'ai leh hkawnˍ mvuhˇ ca chiˇ ve chi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ htaˇ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˍ k'aw hkui htaˇ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ maˇ ca leh awˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ a shaˍ taˍ chi awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e a loˬ, bon lawˬ ve kaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ k'oˆ maˇ neˬ, ngaˬ lawˬ ve hk'e kaꞈ maˇ g'a laˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ na laˇ-o ve hehˉ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ ve hehˉ k'oˆ leh awˬ, bon maˇ lawˬ lawˬ-e, chi hk'e te g'aˇ nuˇ leh chi hk'e te hpehˇ baˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ceh ceh nyi ma maˇ luˬ leh caˉ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ k'ai tuˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12, kaˇ naˉ 16 te leh 21, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Aˇ, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'aˇ jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ ve chaw leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, kaˇ naˉ ehˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ htaꞈ awˬ shiˉ pehˬ laˇ tuˬ a ciˉ ca k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ huiˉ maˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ shiˉ pehˬ shehˍ hpaˇ te tuˬ a shu ngaˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha, chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ shehˆ ceuˬ hk'e te leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha a shu hpehꞈ ve le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve co ha awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teꞈ tuˬ suh tuˬ htawˇ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi hk'aw lo kaˇ nehˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, yaꞈ nyi chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ tiˉ te ve ceh maˇ g'a hpehꞈ leh, shawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw hpehꞈ tuˬ htawˇ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha paw sha ve chaw chi hpaˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ha lehˬ-a laˇ, nawˬ nyi ma zuhˆ-a laˇ? Ngaˬ dawˇ k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ leh beuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. G'uiˬsha paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ ve chi awˬ hk'e, paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ maˇ te, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ maˇ shaw hpoˆ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ awˬ to awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shaw hpoˆ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw sha tuˬ ceh tiˉ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ law k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw sha tuˬ ceh tiˉ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve laˇ? Nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ awˬ ceuˬ maˇ te leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon yehˬ daꞈ k'a daꞈ g'a chehˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ daꞈ daꞈ g'a veuꞈ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ daꞈ daꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'e, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh deˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ caꞈ naꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Kaˇ naˉ 19 awˬ hk'aw lo chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'aˇ jehˇ-oˆ, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha paw sha ve chaw chi hpaˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na co ha nyi ma ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ jeˬ maˇ chaweh shaw hpoˆ taˍ-oˬ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ ve nyi ma co ha htawˇ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e, ngaˬ lehˬ hpfuhˇ htawnˍ hpfuhˇ chi ma ma cawˬ law k'o, ngaˬ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ jaˇ hehˉ tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ daꞈ daꞈ g'a veuꞈ leh awˬ hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ daꞈ daꞈ g'a caˇ law k'o lehˬ, a lo nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ jaˇ-oˬ hehˉ tehꞈ nawˬ chi hk'e taˇ dawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha caˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha ha lehˬ tuˬ chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha ve caˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma co ha nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma co ha ha lehˬ tuˬ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve co ha nyi ma htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ ceuˬ taˇ caˍ piˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ ngeh jaˇ leh ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi sheˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, paw sha ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo keu taˍ leh, a loˍ caˬ ciˇ yehˬ uiˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, oˇ laiˉ hk'awꞈ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ chi a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu htawnˍ lo hpu keu maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, yehˬ daꞈ k'a daꞈ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ moˬ chaweh g'a teꞈ chehˇ hehˉ ngaˬ lehˬ maˇ suh taˍ hehˉ chi hk'e taˇ dawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ daꞈ k'a daꞈ g'a chehˇ-oˬ ve pa taw, a loˍ nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve awˬ chi awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi paw sha ve chaw chi hpaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ yawˇ maˇ shiˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ yehˬ hk'aˬ ma daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma paw sha maˇ k'oˆ, nawˬ hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma ma keu-oˬ ve maˇ k'oˆ, suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ oˇ htaˇ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ kanˉ hk'a gu leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw sha tuˬ ceh te tuˬ yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha tuˬ ceh te ve chi hk'e maˇ heˆ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te ve maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw luˬ paˍ maˇ g'a hpehꞈ leh, lehˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ leh nawˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ co ha ve caˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ shawˉ le le hk'a dehꞈ a yehˇ te leh na leh, hk'a dehꞈ caˇ chehˇ puiˉ tuˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh ha lehˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve co ha htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na ve htaꞈ a yehˇ te leh, teˇ shawˉ le le hk'a dehꞈ na puiˉ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui hk'aˬ ma paw sha ve htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.